Chifani chiaminto nkobere mbuya mono sana ase baria bare active sana ase ogocomment, babo Sylveston korwa pipeline iga aria, babo Lydia, babo Kemunto bonsi pi, mbuya mono. Gaki kaba active naende mbuya ase ogotobeka egento keria kimo comment etokomanya ngai twagwerire, ngai togenderete, ngai twaikeire. Mbuya mono gaki subscribe naende genda na omoyo oyo. Ne chifani chiri mwensi pi, genda gotwara omoyo oywo bwa ogocomment na gosubscribe naende share chilinki chiaito. Mbuya mono koruchakera saa kumi ebipindi mbiria ebiya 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 mbuya mono gaki. Naende Virus obakwani mwensi pi korwa ng'umbu na baria bare Kenya, kera ase mpaka Uganda bonsi pi nabakwanire mbuya mono gaki. Inki gaki oroche buna bono nkate ase aria igaa naki bono gaki togokora? Okiondo, okiondo gaki tagotonyara tiga ngote buna inche takonyara pi, lakini tiga nakobori nyanchoka, nki kia nki kiarenge iga aria ase kwanyometwe? Aunty, Eh. oroche Inki iga iga nkaa gose ntwabwate egetanda ntwabwate obosie to- tokoragera. Mpaka kera egento Inki kiare kong'ira bwana? Gose na omosacha? Eh. Bono oroche mama, makobiara bono oywo, omonya kobwata onya gontebia kera weekend ng'a nanya kogenda nka nanya kogenda nka bono risabu. Bono riria nkaraire, enyugu ng'a akonya gontura, ng'a inche tokore gose ninki, alafu bono okorora yaani ebinto binto style gete Botuko? igaa. Eh. Inche bono ngacha kwanga aro ngateba omogaka one naki tindi kogenda ka. Tiga mbere Nairobi. Abamama omwabo tabwate goteba ng'a igo mbwate omotwe omwomo, ng'a ng'a tinasometigwe, tinarosetigwe mbe monto moronge, tindi monto o banto, akarosia amang'ana, akaimoka igoro na inse akamanya gocha aria ase tomenyete etown. Bamanya kobiana komenya bare chitown na abana babo, Yaya. akanyomba agasinini iga, aka akanyomba iga. Eh, eria erumu eyemo yaya. Bono rende agacha, bakanya kombekera ebing'ana igo. Yaani bono yaani ba aga aga yaani gaki ti timanyeti naki ndakoerese, yaani ekero aimagine buna ekero achete agacha komenya iga aria etown, ase tomenyete. Egere oserigwe korwa oo. Bono gaki nimanyete ngochi korosia chinyeni, onye nabegete omonyo buya iga, ororete. Nonya amabere ginkoberia obe omente amache aria tokororania, Ebitina. ebitina ebi iga ng'a bono ng'iche nka inche bono inche nimanyete egento atagete ng'iche ka. Onye Atagete. riria yaani yaani buna riria ng'a tosoke iga amanyinga ang'e ang'e iga. Nkoigwa ng'a nko omobere okoiruruka iga gose naki ndore Botuko emete gati. emwamwamu botuko gati nki Arenge togochi gokora botuko omorogi aye. nki atagonteria egento eke ngekore mobaso onyore otagete. Naki nangotebia arenge omorogi atagete atagete naye akwambokerie oborwaire obwo Bono nkarora baba ati namura oye bono, momura oye yaani nimotebia ng'a gaki baminto omonyo nabeke iga yaani akondete mbio. Bono ninche gokwana kende, inwe ngonya gotebigwa, ngonya gotebigwa yaani mpaka ng'inyorigwe seito ng'a, ng'a mama, ng'a onye ring'ana mama arenge ng'a konang'o nansometi yaani ngateba gaki aunty, mbuya ning'irane nka yaani gochia aye otansereti, Eh bono, naki nanche koroche okambuya nabwo gwakorete. ng'irane iga, inche ase aye. Eh, mbuya mbuya gwakorete aria bagoko ribagokonya koorokiwa oborogi, oche naye oroge abanto nka yaya tiga, mbuya. Bono inche buna ndoche. Toganye Sabina, iga atira gochia kogora etinga, eh, ngwetera ara atirimuke, tomotebi ng'a tobwatane batato, togende mocha kwa mocha mpaka ase omogambi. Mpaka ase omogambi. Okiondo oyo, okiondo oyo, nagotebia omonto takoboni kinda. Afadhali inche bochaberi, ng'a ng'ane igoro na nse, nyore etitle deed eywo oboremo bwaino, eh, afadhali nimboni bono tobe batato, tore batato, toboni. Ase engencho gaki tiga ngote nyanchoka. Toratiga. Eh. Igo naye otete konia oboremo bwaito. Bono gaki aye oroche, nonyare komenya nokiondo iga? Nonyore obogima iga aria nokiondo? Eh? Na gochincha bono omokie title deed, ng'oni, gose tore batato Toni inche. tore amo inche Eeh, na Sabina. buna abanto abamo. Tore totebie omogambi toni intwe, gaki nyanchoka buna ore iga buna ore smart iga, tori mwana o reserve, tokonyara maisha iga iga reserve. Toni oboremo iga reserve, toende town. Eh, ochie komenya oo, nabo okonyora aganto gete agase nigo ogore ogore etown iga aria, omenye ero, aye na Sabina, eh, nochia konyora mogaka onde bwensi ogo iga iga iga, a- a nabo agokoira etown kobua akorusia imari sabu mara akodarau bobe, eh. Lakini naende aunty tiga ndakoboria, Eh. inki gekogera okio ndakobera iga gose gose tata momura omwabo ende eyemo Momura orenge. omwabo, okio noro omonto omobe, tabwati endamwamu omosacha oria, nkorora akare nare koragera, ng'a okobuga. Gaki to riba ribaga Yaani ribaga ngochi narengereria agokwani gose nase iga akobori ndengererie buya. gose tata tata gose momura omwabo omo ende eyemo ninki Bono. ninki gose intwe namanyinga abo. Okiondo atagete moku so that roche riria akonya oboremo eh, mocha komoboria, tanyora omonto ogocha komoboria ng'a chibesa chiria gose nki nkooneretie oboremo. Okiondo omonto obwate endamwamu omonto omobe sana, omosacha oria inche nimwangete mwangete pi namanyinga ane onsi. Ase igo, inche aye na Sabina, komo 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 mpaka ase omogambi. Aunty bono omanyete naye tobwate, yaani onye ndiri mama omonto arenge moyo aro, Mosike ominto kona bono iga monto mocha, mateso aya onsi pi, eh, lakini nonye igo twayaeteire, kwayaeteire nyanchoka, lakini tingotiga. Inche buna aunty yao, nonde iga rimo ng'ina sitengotiga ngotebie okio nonto ki arakore, inche mpaka ntie omogambi, oboremo boria, not for sale. Nkanete, not for sale. Okionde buna agwekora omong'aini iga, nkomanya are esheria nereri, esheria mpaka tonyebwati eh, tiga inche nagotebia mpaka inche omong'ina singochia bochaberi eh, nkomanya are omogambi mpaka kera omonto bakongwa iga aragoteba buna ongwae, bwensi, nkomanya are ng'a nongoso ngosoana nare ime eh. Tiga gokwa igo bono gwateba Sabina ng'o chirogende. Sabina etinga agende lakini bangotira gotira Bono chigoro. gaki anche tiga ndakoborie, akoyo obo bono obosi obosi nachete tinga emiaka yaerire nere akomboria Gaki, oniga ng'a nacha na obosi. emiaka ebere yaetete Obosi, igo yonsi bono pi. konyora amenyete nchara buna ati ng'a bono tanya koragera na obosi obwo bono gose Kwarora na amang'ana abwate. Yaani omogaka Kwarora omonene akwerenerie yaani akobo akonanterera ebinto bitaiyo emerande, taiyo. Emiaka eria bagakoboria gaki naki nyanchoka omwana omomura ominto onde oche mbobe ore gose mbuya ore, ere oroche ocharokire na ekeburi buna ng'ee ebesi obo gwachire na obosi bwa eh. Amanyinga aye, Bakagoteba momura oche ne omwabo. chiguni ibere. Oche ne chiguni ibere, me omogondo oyio akoonete akobwate areme Oyio ere. nere otagete momenye nere, monyarane, mokobanchara mokwe. Oyo nomonto ate orakonyenya ogoteba. Ee, tiga nakora Orachi gocha mogoroba iga riria inyorire iga, a- abwatereri ng'a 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 nobogambi akorete abwate ambutore amagoro. Okionda arabarosie, morarosie endagera, okionda onyore obekire esumu momokwa, gose aganye tiri moraire, abang'ente botuko mwensi. Inki gekogera atanyometi? Ng'a okiondo, na onabo na onabwate onye siringi aramente nomokungu, eh, gose noborimo bwene atete Oboremo kooni. obo bwaye aoneti, Eh. gose naigwete ng'a nkooni arenge obogima obo, inki Akaoni, akorerete? mbanyuete, mbanyuete abasani mbabwate babosoro iga aria. Baba, aye, inche tiga Osore ngotebie. akakamaka, Ee, kakong'aika ikeire. baba, eh, ase nechwara chwara ende iga aye y'ekenyoro, eh. Nyanchoka baba ndibwati ta. Obe. Sigara. Baba, ebi nebia Nairobi baba ntanareti. Ndibwachete igaa baba. Bono ninche. Inki ogokora rende oteneine igaa otakwenda gochia mino moino? Saa yakoga. Nse iga igo ng'anyete saa buna ominto, togende gochia mwanti gochaberi, tokore amang'ana gete. Inki mogochia gokora mwanti motakwenda mino moino ase okiona? Aki eh toramanye sitari twaminyokiwu. Chire natosete amatobe, Pole. twaminyokiwu korwa okiondo oywo tominyoki yatindete, ng'a tatageti kondora ng'a nobosi nachiete ngakoruria Mogende oo nachiete kwanza. ng'a ng'a nobosi atagete. Korwa riria kwagachiete Korwa okanyuoma, kare nte ingo obogima bwa okonyuoma, naro omanyete erori mode na inche nataka gotiga esukuru nyuomwe, lakini bono Amang'ana nkonyekera arenge aye na Ayubu. ebinto bikaba buna biabeire, Eh. Ayubu taiyo bagochire mache ng'umbu. Yaya yaya bono omanyete onye toratiga sukuru korasoma bono abwo yasinya totige. Aba nochogete, Enyo. norendire tata, otari inche nka agachachuti kande igo, Eh. aba tari mang'ana. Bono naende inche inche otaisa buna mogenda mino, omanyete okiondo ngocha are koigwa na omoganda. Inki akora? Baitete Ayubu bobe sana ekero are gochiera. Ayio taranyikera. Gaki bakamoita, ng'a obachandire. Gose ki, nkaenda nkabasoera. Bono rero natomwa nomogambi inche gotebia Okiondo, aende mpaka obisi y'omogambi. Oanka, kore are koria agachere gete iga, gaki. Agachere nabwo twamanyora na karako, igo okonyora iga twasoka togosoa. Eh. Twaenda na aunty twamonyora aunty baomanire, baomanire omoitereri akamochere inche baba tinkwaneti narenge iga nkume tindache Kwani ng'a gokwana abwate ase emino? eke- ekeburugo nakio akorire endagera. Omanyete Okiondo oria kero anywete amaru. Ogobata oikong'u iga omonto agoake, baadaye atinye korigia reti kero Aye ombunire. tomaeti buna siku hizi Sabina akomokora. Mm. Riria agokwana naye okomoiraneria riria agokira, akobeka omonwa akendu. Yaya. Nyasae ima, lakini bo rero moragenda, ngocha are mosako ngokorerwa are rero botuko, ni kubaya. Yaya nkoyo iga, akonya got intwe omanyete naki twarengere nande, toganyete iga Sabina ache togende twensi mpaka bwa omogambi. Eh, bono inche Ng'a ng'a niigwete oonirie oboremo bwaye, atagete koonia obwaito, tataeti kondora, na inche nomwana omomura omwabo. Gaki, o ee obori bwaino nkoenda bore, abanto eye nokanire nonya Sabina nakanire. Nabo Ntakwana. naro Esteri baererani, inche bono nganyete ndore tiga Sabina arache iga tomoirane togende bwa omogambi, inche bono tiga nche gokwana bwa omogambi. Igo bono nochoirane gochia bwogo? Eye nestori ende. Gaki inche echi nachio ntaete bono iga aywo bwochire goika amanye buna nkoebera. Kore esukuru soma Ah, tiga. esukuru ngokora nde emetienyi korwa bono mbwenerete ngokora iga ngosoa gochia mwane. Gose Ai nyoma nenkong'u mong'ina tiga nche ngotebi yaani. Ndorere kande iga aye totarachia kogamba, nabo okombeka lakini totebia monto omanyete abanto bamaete aywo buna aro. Ngokororera inche Ng'ora omonyene iga. ntakerochi. Aye nkwatema na inche nteme ng'irane ndusuta. Igo bono, ngende gochia iga aria ntache engoro punguru nsoe aande ntige bono sigara inche naye osoe iga naye obete. Osoe engoro ime na inche ngesoete. Okondigeria omopastor, oma aye nki oria nki oria obo nare gokora? Naki Welding. ogokogokeria ekero okoboria. Korora nere aye oka, abokong'a obote. Obe, naki nakure. Buna ewedding ere inye gokora lakini ebesa omanyete ere teri korikwa teri korikwa ng'a wedding yagokora tori goaka omogongo Echio iga. echio nachibwate chibesa. Neba gokoereria chinko aria ase bakoorora Eyio isuku nebesa. nakio ongo ine ebesa kagicha otari korikwa omogongo. Igo bono- Banto bagenda basibie abang'ina amagoro. Bareta chibesa bacha ne chigari echi chiacha. Gaki gokocha kweri nao chocha ondorere aye inche. Obogima Nakoba kabe mbwarenge igo. bobe. Eh, lakini torochi nachire korora buna ngonya kobera isiko iga aria rora buna nkaka are konya gokora ekori. Ng'o oywo ogokwana?